kami o phai sokphaikha. Hingkha khe oro chwng saimankha Sahil Debbarma belai kheno bo bigra o kwlai tongo. Nok nukhung tangnani poito bini wngkha kwrwi, hingkhe bini jaga rok bo kwrwi. Hingkhe aboni bisingtwino chwng Tipra Mothani ebong especially chini oro village committee ni chairman Bibilal Debbarma bini twiphang baino tini chwng bono kaisa nok tang rilainani khumlaiwi akolaiwi nok tangnani bagwi chwng oro chengkha. Oro Tipra Mothani kwbangma chini kha kaham maya gwnang rok tini bini nokno tangnani chuba phaikha. Bwrwi Mothani bo kwbangma oro bwrwi rok phaijak, borok tini chuba phaikha. Chini borom gwnang MDC bo phai oro naithang phaikha. Tai ang zonal ni hisabe tini oro phaikha, chini borom gwnang Nirmal Singh rok tei kwbangma ojama rok tongo, borok tini phaijak. Chwng bono o nok to tangwi no rinai, hingkhe kai ang zonal ni hoite jodi chini kunu scheme nokhor kaino bono chubanai. Tei khungsa nukhung oro tongo hwnwi khnao, chwng twrwk twrwk khai bono bo nok khungsa tangwi rinani bagwi chaitoknai. Ang kha khlaio, amchaini joto maya gwnang lukurok chubakha hingkha kai chwng kwbangma samungno no chubaui mani bisingtwi khe chwng bono o swngcharo mwchangwi ri mano. Hingkhe aboni bagwino takhukrok bukhukrokno ang jotono no sana naio, Tripura hasteni lukurokno, jara rang puisa gwnang, jara maya gwnang, jara dophani bagwi uansuknairok, borok omtwi haino jani jani amchaio kwrwirokno chubathun, kwrwirokno nok kwrwirokno nok rithun, wngkha jara ri kwrwirokno borokno bo chubathun ri riui. Amtwini bagwino omo simiya chwng kwbangma jaga mairum rokbo ri chubaui tongo. Hingkhe aboni bagwino ang chini oro tini belai kheno ang hambai ma yapharo, je chini oroni village committee ni chairman Jyotilal Debbarma no, tamni hingkhe kai o amchaini kwrwirokno bo nai tongmani bagwi. Hingkhe thinango ang o amchai ro chwng bwtwi khe development khaimani ADC ni bisingtwi chwng nainai. Uro kaisa para onek din dhore no kwcham para, oro lama rok ni bo kisa wngkho, hingkhe chikon chikon it soling jeta wngya rok omono bo chwng nainai, bwtwi khe khairi mano. Hingkhe tei tamo sanai belai kheno hambai o je village committee ni wngkho rokno, jara tini oro chuba phainai rokno hambai yapharo ani kok hambai.